106, bia kɛ bä yɛ bä kam läärikun tin kɔn ti la yɛn ka liŋ rɛy jɔam kɛ Manuɔrä TV ɛn dan la no̱ŋ yɛ thuɔ̱k läär in gɔw kɛ thuɔ̱k nɛɛni ti naath. Tin kɔn bä kam yɛn täämɛ kɛ ti kɛ läär da̱ŋ rɛw diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ wac kɔm kä kɔn diaal kɔn Nuäär diaal kiɛ kɛn i̱ tin kɔn la opposition diaal ɛn kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan. Ɛn täämɛ ma ruac kɔnɛ ci ram mi nan la General Matthew Pul Jaŋ Tɔp kiɛ Pul Jaŋ Tɔp. Cɛ nɛy tin kɔn la ji̱ ɣa̱c wee cɛ kä mak kä kal jaak ka ko̱r ɛn täämɛ rɛy dhuaar kä Bentiu kä Unity State. Bia jɛ ŋa̱c yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛn dɔ̱ŋ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ci Pul Jaŋ Tɔp cɛ nam nɛy tin kɔn la ji̱ ɣa̱c wee ti kɔn te kä kal jaak cɛ kä mak ɛn täämɛ ka ko̱r kɛnɛ kɛ. A bi message ɛmɛ bɛ kulɛ wä kä nɛy tin kɔn la ji̱ kal jaak diaal kiɛ ji̱ SPLM-IO ti kɔn ti kui̱ yiër kɛn diaal. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈rɛ jɛ la dee ni ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛn nan dɔ̱ŋ cia ka̱m raar kiɛ dɔ̱ŋ ca la̱r yɛ. Bia jɛ tɛ̈r la dee ni duŋdɛ ɣöö nɛnɛ message ɛmɛ ba nyɔk ka̱m gatdan kɛ ɣöö Pul Jaŋ Tɔp ɛ riɛm Nuäärä. Ba nyɔk ka̱m gatdan kɛ ɣöö ci nɛy bi lar kä ɣöö nɛnɛ cu te kui̱du. Duŋdɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɛ cu jɛ wä nyɔk ɛmɛ naŋ i̱ ciek kɛ ko̱r ëëdan ëë ca tɛr kɛ 2013. Ëë ŋuɔk yuŋ yɛn thi̱n gan kä thi̱n nyiet kä kui̱t yɛn dhɔl cu yɛ nyɔk naŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ma ti mɔ wanɛ mɔ te ma ti kɛ run wanɛ mɔ thilɛ ji̱ mɔ yɛ kä ka̱n ji̱ integrate. A ba ji̱ tanzim a ba ji̱ naŋ kä SSPDF. Ɛ ji̱n militia mi te kam dee ni South Sudan kɛnɛ baŋ. Ɛ ji̱n militia mi te kam dee ni South Sudan kɛnɛ baŋ, Matthew Pul Jaŋ Tɔp. Thilɛ ji̱ column kä South Sudan military. Ɛ ji̱n militia mi te kam dee ni South Sudan kɛnɛ baŋ kɛ kam ji̱ ɣa̱c ɣöö. Mal mi gɔaa lɔŋ thibit yɛn ɛ yual mal mi di̱i̱t. A kam ni yɛ läri kä ɣöö nɛnɛ Pul Jaŋ Tɔp cɛ nɛy tin kɔn la ji̱ SPLM-IO ti te kal jaak cɛ kä mak ɛn täämɛ ka ko̱r kä Bentiu. Bia ŋa̱c yɛn Nuäär diaal kɔn dɔ̱ŋ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ca SPLM-IO ɛn te kä Bentiu kä kal jaak. Ca jɛ mak ɛ wut mi la cuali Pul Jaŋ Tɔp maliciat bita SSPDF tin kɔn te kui̱ yiër kä Bentiu. Ca dee mɔ, ca dee IO ca wä mak kɛn. Duŋdɛ ɣöö guɛy jɛ bä bi gaari bikɛ yiëë kɛ kɛ gɔaa kɛ ɣöö kɛn gaari cikɛ ben ɛ wan ti thil luɔt. Nɛmɛ jɛ nan dɔ̱ŋ bä kam yɛ kä lär nan dɔ̱ŋ te kui̱ kiɛɛr. Wen ɛnɛ kä dhɔr ran di dhɔr cakdan ci dee ni tin kɔn la ji̱ SPLM-IG, SSPDF. Ca nɛy tin kɔn la ji̱ SPLM-IO kä kal jaak ca kɛ mak ɛn täämɛ ka ko̱r ɛmɛ ruac kɔnɛ. Ni ɣöö nɛnɛ bi ba IO bumɛ bia ŋuɔ̱t kɛ mi bia wä kɛɛl yɛn ji̱ IO. Cuɔr rɔɔdun luɔr. Jɛn ta̱a̱ nan nɔŋ la yɛn a tɛɛri jɛn wän in ko̱r mi ciek in ko̱r mɔ ti ri tɛn cikɛ ben ɛ wan. Duŋdɛ ɣöö mi nan bä kam yɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tɛ̈r ɛ ko̱r kui̱ mi. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö yɛn in diaal kɔn tekɛ Bentiu yɛn diaal Nuɔ̱ɔ̱ri. Sorry. Yɛn in diaal kɔn ti kui̱ yiëër kä IO mäni IG. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn diaal Nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn la naŋ example yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ti wi̱i̱ni Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ti thi̱n. Kä mi nan ca lat Lɔw mëëdan, Lɔw mëëdan nɛn kɔn kä social media. La cieŋ a jiɛn rɔ̱diɛn ɣöö bikɛ yiëë kɛ SPLM-IO, bi ni yiëë SPLM-IO. Fi niaya kidɛ cɛ ben jɔɔy ɣöö nɛnɛ mëë cikɛ nyuur kɛn kɛ rɔ̱diɛn kamnikiɛn kɛ Lɔw. Ca rɔ̱diɛn bɛ liŋ ci kɛ rɔ̱diɛn riet kui̱ kɛl kɛ diaal. Guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ta̱a̱ ëëdan ëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ ni kɛ 2013. Mäni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn diaal a tɔ̱, especially yek yɛn ji̱ Western Nuer, bia jɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ cia gaat tin kɔn la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ci ɣɔr kɛ näk yɛn kärɔɔdun. Tɛkɛ ta̱ny kɛ ɣöö ji̱n bi thuɔ̱ɔ̱p bi ɛ tɛr, tɛkɛ ta̱ny kɛ ɣöö bi kac bi ɛ tɛr, tɛkɛ ta̱ny kɛ ɣöö nɛnɛ ma bi kui̱du ala lap kä ji̱ bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kui̱du. Mi naan lat kɛ gaari ciɛ kumɛ gaari. Pul Jaŋ Tɔp mi lat kɛ ciɛ kumɛ. Nɛy tin kɔ̱kiɛn diaal kɔn te kä Western Nuer mi lat kɛ kɛn ciɛ kumɛ. Mi ram mi cak te kui̱ kumɛ kɛɛliw ɛn ko̱r tɛ̈r kɛn däk ma nyieny gaat nyieny ni gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn. Ɛŋu banɛ, ɛŋu bia ji̱ thi̱n? Min bia ji̱ thi̱n ɛ lɛ ɛŋu? Thilɛ mi bia ji̱ thi̱n yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ yiëër. Pul Jaŋ Tɔp ma nɛy ti kɔn te kä IO kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, tin kɔn te kä IG kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu cia nyuur kɛ nyuur nan nyuur kɛ ji̱ Rumbek tekɛ kɛ IG ni, tekɛ kɛ IO ni. Ɛnɔnɔ gua̱thni diaal tɔ̱ kä Ja̱ŋ diaal ma tekɛ kɛ. Yɛn mi lo̱k yɛn ko̱r mac kɔ rɔɔdun, moc ko̱r kɛ rɔɔdun. Min wä yɛn a tɛr wä yɛn a man gaat muɔɔrkun a lɛ ɛŋu? Näk yɛn rɔɔdun kä rɔɔdun. Ya jama, Pul Jaŋ Tɔp ti dee gɔaa wä mi na näk kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn näk. Kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn näk. Cikɛ ci thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn näk rɛydiɛn. Tin bi li̱w kui̱du kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Tin bi li̱w kui̱ mɛ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Message nan go̱rɛ wä nɛnɛ bi liŋ gɔaa. Ma yɛn lɛl lɛ tɛɛrɛ ko̱r mi bi rɛydun bɛ lɛ tek juri kɔ̱kiɛn. Kɛ cä dee lar wee cia dee nyieny kä ram tɛk kum, ram tɛk opposition. Dee yɛn nyieny, lakin lɛ rɛydun lɛ guɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛn ji̱ kum tin kɔn te kä Bentiu. Cuarɛ gaat Nuääri cuarɛ kɛ lɛl ɣöö nɛ gua̱thnikun diaal. Nɛmɛ ɛ message nan nɔŋ bä kam yɛ jɛ nɛy ti kɔn la cɔali militiat bita Salva Kiir Mayardit ni Pul Jaŋ Tɔk ka ko̱r in täämɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLM-IO kä Kal Jaak. Nɛmɛ ɛ message in nhiam nan nɔŋ bä kam yɛ in täämɛ yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lärä rɛwdɛ, canɛ liŋ ni pan ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn tɛ tum tum ɛ kui̱ wä kä Nasir County mɔ ɛ wänä kä dhɔr nan la cɔali Ji̱ Ŋi̱i̱r Payam kä Burbiey Buma. Pan ca rɔ̱diɛn lɛl thi̱n kɛ mi tɔt mi ca kueth thi̱n. Guɛy jɛ ɛn walɛ bä tɛm bɛ te ca kä nyɔk kɛ moc message kɛ 24 hour. IO cɛ kɛy gua̱thni diaal tin kɔn tɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee wur jäŋɛ derɛ tɛk gua̱a̱th mɔ. No, ci dhɔmɔ niɛn jɛ thuɔ̱k. Ŋɔɔk wi̱i̱ luɔ̱c ŋɔɔk. Ŋɔɔk wuni luɔc ŋɔɔk wi̱i̱ a puɔ̱rɛ. Cɛ yɛ lueek pan pan ɛ yɛ moc warning. Ɛ ŋot kan in moc warning ɛ ji̱ SPLM-IO. Kɛ jiök wuni yɛn wä guɔc rɔ kä Burbiey wi̱i̱ a. Ram mi tekɛ gaat a loc jɔk bɛ wä mal ba macdɛ bɛ kam gam dɔr kiir bɛ wä. Nɛmɛ ɛ ca lar yɛ, ŋot yɛn cia jɛn ɛ liŋ. Message nan bä kam yɛ yɛn ɛ tin kɔn in tek kä Eastern Nuer la SPLM-IO. Cuɔrɛ gam dɔr kiir kɔn cuɔrɛ kɛ naŋ kɔrun. Ciɛ kɛ ta̱a̱ nan ca lɛn jɛ rɛy lɔkä lat kɛ yɛn kä yöt kä lat kɛ jɛ gua̱n ti gööl. Wiaa kɛ la yɛn panykun ciɛ mɛ ca ŋa̱c wä kɛ panykun kɛ ti kɔn lɛt kärɔɔdun. Kɛ ni yɛn panykun kɛ ti kɔn nyieeny pany tin kuɛ ŋa̱t kä kuɛ bia tɛk ɛn gua̱n tɔ̱tɔ̱. Kä Nasir a wä ni kä Ji̱ Ŋi̱i̱r a wä ni kä Burbiey kɛ yɛn kärɔɔdun. Ŋa̱c yɛ wä kɛ yɛn kärɔɔdun thil ram mi dɔ̱diɛn yɛ guɛl. Gam dɔr kiir a nyuur a gam ni a yɛn i̱ buɔy ni kɛ. A wä kaw ni jɛn kɛ thi̱i̱l thil ram mi go̱o̱n ɛ muɔth ɛn mi bi li̱w. Nɛmɛ ci nɛ lat yɛ wä nɛnɛ. Ca lar ɛ kɛn ji̱ IO ɣöö nɛnɛ thil ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛnɛ. Dee ni IO ca lar thilɛ muɔth thi̱n mi go̱o̱r kɛnɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci bay thok. Ca lar ɛ kɛn ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱r kɛnɛ, go̱o̱r kɛn ni pa̱nykiɛn kärɔɔdiɛn ce̱tkɛ message ti kɔn la käm nɛy kɛ yɛ. Ɛn täämɛ ciɛ liŋ jaath thi̱n ɛ wi̱n mi put ɛn ɛ päät kä Burbiey pan. Put ɛn ɛ päät. Put ɛn ɛ päät. Ciɛ liŋ ni pan. Put ɛn ɛ päät kä Burbiey. Ɛn walɛ ca warning ca thuk ka kuɛy mɛ bä tuɔɔk run kɛ run waŋɔ. Nɛmɛ ɛ message na nɔŋ ka̱m yɛ tin kɔn ca rɔ̱diɛ lat kä Burbiey kui̱mɛ kä bum kä Burbiey bumä kä Ji̱ Ŋi̱i̱r Payam kä Nasir County. IO cɛ wi̱cdɛ kam nhial ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Guɛy jɛ ŋa̱t ɛ moc warning ni pan jɛ wuni yɛn ɛ ka̱m ɛ moc ka̱m kɛ gaŋ dɔr kiɛr ba raan ɛ naŋ kɛ dhɔriɛn ca yɛn ɛ liŋ. Lo̱w ni ɣän ɛnɛ ba yiër ŋɔ bikɛ kac kui̱ yiër mal mi gɔaa lɔ̱ŋ tut kac tut ko̱r tut. So ti ciek kä ti̱ti̱ kɛ ti bia liŋ kä news tin kɔn ɛ ka̱m ɛ yɛn täämɛ. Rɛy dhuaaran kui̱ mɛ rɛy lɔkä kɛ li̱w cɛ baaw thilɛ mi ti thi̱n. Ca rɔ̱diɛn pal piny ɛ wanɛ mɔ wanɛ gan wäär nɛnɛ. Cɛ baaw thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ te rɛydɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gua̱th ti kɔn la gua̱th IO tin kɔn bä lat yɛ kɛ ta̱a̱ na nɔŋ ci baa kɛ kɛ kui̱ mi wä bo̱o̱r kui̱ mi. Kɛ nɛy ti kɔn la dee ni kiɛn diaal la nööŋ kɛ kɛn täämɛ yakɛ nööŋ kɛ dɔŋ ti kɔn dɔŋ bolis kɛn thijun. Kɛ bolis yɔ cikɛ cop kam gat diaŋ kɛn mɛn a la cual in a ti kɛn bay dit bi tha̱a̱ŋ niɛr bä pot bi gat Lake State ba nyɔn ni jɛ ŋuɔ yiɛr bi wä kui̱ ci ruak ruak ti tɔt cikɛ cop ka kä gat diaŋ. Ba ta̱a̱ yindiɛn ba kulɛ naŋ walɛ. Ta̱a̱ yindiɛn liɛŋ jɛ gɔaa ta̱a̱ yindiɛn ba kulɛ naŋ walɛ ba kulɛ naŋ kä gat diaŋ. Bi tin kɔn kɔn dɔŋ te jɔɔr ba rɔ̱diɛn kulɛ nyɔk mathin. Cuarɛ diɛɛr bä kam mɔ. Nɛy tin kɔn in ka̱p kɛn rɛy lɔɔkä tɔ̱ ka thi̱n in ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ̱. Cä rɛ mac ɛn ɛmɔ ci wi̱i̱ a diɛɛr thi̱n dha̱a̱r ya pal wan ya wa kɛ ti thil luɔt ɛn tɔ̱ ba jiɛn wan ɛmɔ. Rɛy buɔɔr kɛɛliw cɛ thil mi cual raan ɛn täämɛ rɛy dɛny kä Jonglei State. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuäär kä la ciaar jɛ rɛy buɔɔr ɛn täämɛ cɛ thil mi cual raan. Ci duɔth ni wuni rɛydɛ ti wɛr wɛr bä tin kɔn liɛp kɛ wen ɛnɛ. Ɛn duɔr i̱ jɛn i̱ bɛ wɛ tuɔm wuni. Ɛ jɛn nan liɛpkɛ. Nɔmɔ ɛ message nan dɔ̱ŋ bia jɛ kui̱ mɛ kui̱ Jonglei kɛɛliw mɛ wanɛ rɛy gan wäär nɛnɛ. Jɛn message nan dɔ̱ŋ bä kam yɛ thi̱n nɔmɔ nan dɔ̱ŋ ci ba kɛ dhɔran bia jɛ ŋa̱c ɣöö gua̱n wur mi la cuali Pul Jaŋ Tɔk. Militia bi ta̱a̱ Kiir cɛ tek Kiir a gɔaa bä thɛrɛ jɛ yio̱w kan integrate kɛn dee ni kɛ. Kä cɛ tek IO kä cɛ tek baŋ tɛ baŋ kam mɔ ja ko̱o̱r kɛ dee IO ci lɔcdɛ dɔŋ wen ɛnɛ ba gaat Nuäärä. Kiɛ gaat Jinub Sudan diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ kɛ läp ret kɛ ciaŋ kä kum mi jiääk. Ci Pul Jaŋ Tɔk bia rɔ lap kä nuth ca jɛ ŋic kui̱ mi Kiir kä ca jɛ ŋic kui̱ cɛ rɔɔdɛ moc kui̱. Ja ko̱r nɔmɛ ya jiö wërɛ wä yɔn mac wä nɛ gaat dämuɔɔr ti kɔn ka ja näk kɛ na wan mɔ kɛ Bentiu. Ja ko̱r kɛ gaat IO bi bak wɛ jɛ wal ba lar kɔn pɔŋ mi thuɔɔk kɛn. Kɛ ɣöö dhämän ɛmɛn täämɛ ca la dhämän ji̱ IO. Lakin Pul Jaŋ Tɔk min dee kulɛ lueeni ji̱, ji̱n guecni na. Dhɔr Buli gaari yɛn Nuäär diaal bä ilar ni a wanɛ mɛ. Dhɔr Buli wuni kɛ tin gɔw tëë kɔn tëë ci Kuoth kɛ diël tëë la tekɛ lɔc Nuäärä cikɛ li̱w. Dhɔr Buli liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuäär diaal. Whether nhɔakɛ jɛ kɛn Bul wala lo̱kɛ jɛ bɛ luɔc kä kɛn ɛmɛ. Kɛ thuɔ̱k a banɛ la rɔ̱dan gaar kä social media. Gaat Buli tëë kɔn tëë la nhɔakɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ci wec Nuäärä ni kä Western Nuäärä wä ni kä Eastern Nuäärä thɔŋ mi tëë la dɔ̱a̱ŋ kɛ lɔcdiɛn ni kɔn ni kɛ kɔn Nuäärä. Ɛ Gatdet Yam Ajiäk kɛnɛ wur mi la cual Matim Nhial Nyiak. Wuni ti̱ti̱ kɛ kɛn wuni Buli tin kɔn la wuni Nuäärä. Wuni duɔthkiɛn ti̱ti̱ ci duɔth ti kɛɛl kɛ kɔn raar ti. Cikɛ wuni Nuäärä. Kɛ tëë kɔn dee a lɔ dap ji̱ Warap, kɛ tëë a lɔ dap kä Abiɛmnɔm. Kɛ wuni diaal nɛn yɛn din tɛm bä kä Bul nɔm ti ruic ti. Te Bul ca̱ŋ tɔm ni thi̱n ti. Te wun mi la ciali gat min cuil wi̱c ja̱ŋ thi̱n ti. Te ŋa̱a̱n ni thi̱n ti kɛn diaal ti, cikɛ wuni Nuäärä mi kɛ yɛn kɛ. Cikɛ wuni Nuäärä gaa kɛ ɣöö kɔn ba rɔ̱dan la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ gat Bul lä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Gat Bul tëë kɔn tëë la gat Bul ti thuɔ̱k tëë ca dap ɛ Bol gɛɛkä. Kɛ ji̱ diɛt gɛɛkä, kɛ Dinäc gɛɛkä, kɛ La̱ŋ gɛɛkä, kɛ Kaar gɛɛkä, kɛ ji̱ diɛt gɛɛkä, kɛ ŋu, kɛ gaat gɛɛkä tëë kɔn tëë ca dap kɛɛl kɛ gaat gɛɛkä tëë la Bul in thuɔ̱k. Kɛ kɛn la lar raan i̱ wen ɛnɛ wec Nuäärä ɛmɛ dee lɔ li̱w, dee lɔ riaw wec Nuäärä ɛmɛ yɛ li̱w. Kä kɛ thuɔ̱k puc riet dee dan ɛ lar kɛ wur mi la ciali Gatdet Yam Ajiäk wee yɛn Nuäärä ri bia lɔ cu yɛ li̱w. Tɛmɛ ma yɛ gua̱r yɛ ben. Kɛ ɣöö Gatdet Yam Ajiäk mi dan cɛ yɛ go̱o̱r ɣöö tɛkɛ kɔn ti kä Bentiu mi dee kɔn ti yuan mac thilɛ yɛ jɛn. La jiök ji̱ ɣöö nɛnɛ thilɛ gat Nuäärä palä Bentiu kärɔa ni kui̱ kiɛɛr kui̱ mɛ. La jiök ji̱ gat guurä gat Nuäärä yɛ li̱w kɛ gat Nuäärä. Mi canɛ wee guic kɔn ɛn tämɛ riet Gatdet Yam Ajiäk cɛ la thuɔ̱k. Ɛn tämɛ kɔn Nuäärä kɔn ti kui̱ yiëë ɛn tämɛ bikɛ loc cuc ciɛ kɔn Nuäärä diaal bä ɛn tämɛ cuc kɔn. Ɛn täämɛ bɛc jɛ kɛ bɛc mi di̱i̱t mi ɛn täämɛ yanɛ cuc kɛ mëë cɛ li̱w ɛn Gatdet Yam Ajiäk kɛnɛ Matim Nhial Nyiak kɛ riet dan ɛ ca lar gat nya can. Kɛ riet dan ɛ ca lat ɛ kɛn cɛ lɔ tuɔɔk la thuɔ̱k ɛn täämɛ kui̱ yiëër kä Bentiu. Ti̱ti̱ ci duɔth kɛ kɔn raar ti la gat Bul ti ruc ti. Kä wuni ja̱a̱ni ti lɔ dap kä Warap kɛnɛ Abiɛmnɔm. Ram mi lo̱w jɛ kä wut ma wi̱cɛ biɛ wä jɛ kä gua̱nan la ta̱a̱ kɛ. Kɛ thuɔ̱k banɛ jɛ la rɔ̱dan thilɛ kac mi banɛ lat. Thilɛ kac mi banɛ lat. Kɛ ji̱n mi bi jiɛɛn puɔ̱nydu ji̱n gat Nuäärä wi̱i̱ gat Nuäärä wi̱i̱ inä. Nakä kɛ ja̱a̱ŋ kä gaat kɛnɛ män nakä kɛ kä wuni kɛnɛ dɔŋ. Kä bi jiɛɛn wi̱i̱ gaat nɛy ti kɔn yuɔl tëëkä bikɛ wä nyɔk duec mac ni ji̱n näk kɛ kɛ kumɛ mi thil mɛ kä mɛ ji̱ di rɔɔdu car ji̱n ji̱n wä Nuäärä. Liɛŋni jɛ gɔaa. Kɛ ɣöö guɛc jɛ thaarɛ dan ëë ci gaat Buli la caap cikɛ jiɛɛn cikɛ wä war rɔ̱diɛn ni ɣɔk naŋ kɛ ɣɔɔkiɛn ni ciaŋ bakɛ naŋ ji̱ Warap, bakɛ naŋ ji̱ Warap. Ca ɣɔk Nuääri tin kɔn ca naŋ ca kɛ wä luɔc jɔk bakɛ bɛ ka̱m gaat Buli tin kɔn. Rɛ̈t ni Buli tin kɔn bakɛ bɛ ka̱m kɛ. Kä bi yɔm mi ca rɔ̱diɛn wä nööŋ ɣɔɔkiɛn i̱ tha̱a̱ŋdiɛn wä li̱w yakɛ nööŋ bi ɛn pul ja̱ŋ tɔp kɛnɛ nɛɛkɛ tin gaat min cul ja̱ŋ bikɛ ben jiɛɛn. Ba ɣɔk ba kɛ nyɔk kɛ naŋ kɛ ko̱r ba gaat Buli nyɔk kɛ näk ba kɛ nyɔk kɛ naŋ ko̱r ba luɔc ji̱ Warap. Nɛy tɔ dee yɛn wee kɛn kɛ Bul dee yɛn wee kɛ Nuääri. No, cikɛ Nuääri ca dee cäp ɛ Yam ɛ Gatdet Yam Ajiäk, late Gatdet Yam Ajiäk ca dee cäp ɛ Matim Nhial Nyiak. Cɛ dee tuɔɔk kä kɛ. Kä tɛm jɛ mɛn tɛm lɔ pul ja̱ŋ tɔk mi militia. Mi thil i̱ kui̱ mi tɛth thi̱n. Lɔ la gaat däman lɔ jakä cuc kɛ tetdɛ ji̱ Warap ca Buli. Bɛ Nuääri diaal lɔ jakä cuc kɛn täämɛ. Tetdɛ kumɛ mi fail. Mi tɛkɛ kumɛ mi terɛ ko̱r. Ɛ kumɛ ŋa̱t terɛ ko̱r, ɛ kumɛ mi thil i̱ yio̱w thi̱n. Ni ɛ puɔ̱nydɛ liɛth ɛmɔ cäŋɛ dan ɛ ci nɛy ti kɔn la ciali ji̱. Nɛy ti kɔn la ciali ji̱ ŋa̱t kä ji̱ dam thiriɛ mëë a wec bɛ käp. Kɛnɛ muɔyɛ kɛ sam la lar kɛ Dɛn Tɔŋ tɛkɛ nɛy ti a kuay la da̱a̱ri puɔ̱n lo̱kɛ jɛ ruac lat ɛmɛ. Nɛy tin kɔn mëë dan ni̱n tëë kɔn ɛ ci dam thiriɛ mëë wec nan mëë cɛ käp. Ilic mëë nyieny ɛ na rɛydɛ. Cuɔkɛ ja̱k kɛnɛ Makal Kuɔl ɣöö wiakɛ kɛn wen pal kɛ kɛ thil ram ruac kɛ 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 kumɛ South Sudan. Ba yɛ kula ba bi nhɔk kɛ ɣöö yɛn wiak nyieny ɛ yɛ wanä. Ɣöö yɛn gaat Nuääri jakä li̱w kɛ kɔɔrun. Kɛ interest dun ji̱n pul ja̱ŋ yɛn ɛ Makal Kuɔl. Ruac ɛmɛ bɛ wä kä yɛ directly. Min ciɛ lat dhaatu ciɛ thuɔ̱k. Ɛn ni wä min bi nɛy ɛ ŋa̱c kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn ni kä Eastern Nuäär mäni Central Nuäär. Bi nɛy ɛ ŋa̱c riet ëëdan ɛ a lar Gatdet Yakä kɛnɛ wur mi la cuali Matim Nhial Nyiak wä Bul bikɛ lo̱c cuuc nɛy li̱w. Cɛ jɔk Nuääri bikɛ lo̱c cuuc ɛ ci nɛy li̱w, sorry, cikɛ Bul. Nuääri bikɛ lo̱c cuuc ci nɛy li̱w including Bul dhaatu. Ca lar a kɛnɛ wä bikɛ lo̱c cuuc nɛy li̱w. Asa ci ca Bul inɔm cikɛ cuuc rɛy dhuaar kä Mayɔm. Kɛ ɣöö naŋ kɛ ɣɔ̱kiɛn kä ca kɛ kä ca ɣɔ̱kiɛn ɔ luɔc jɔw kä yuɔ ca rɔ̱diɛn ni ɣɔ̱k ci tha̱a̱ŋdiɛn ɔ li̱w thi̱n bakɛ bi luɔc jɔw ɛ pul ja̱ŋ tɔp kɛnɛ Makal Kuɔl. What is up? Kä gaat da̱rä mi canɛ wee guic kɔn gaa kɔn gaat Nuäärä. Lakin thilɛ mi bi nɛy lar Kuoth wec Nuäärä jaa thi̱n. Kum Junub mɔ bɛ rɔɔdɛ gɛr. A message ɛmɛ ɛ jɛn a nɔŋ dee kam yɛ. A message ɛnɔ diɛn bɛ wä kä gaat tin kɔn la opposition i̱ diaal. Nɛy ti kɔn la opposition ni tin kɔn tin te dɔɔr tin te jɔɔk IO ti ca rɔ̱diɛn par. Yɛn opposition ni tin kɔn. Sorry, kan wä kä opposition ni can jɛ nɛn tɛkɛ nɛy ti ji̱ jiɛɛn kä Pangak kä Jonglei State. Tin kɔn ya rɔ̱diɛn declare kɔn cikɛ jiɛɛn kä IO, cikɛ rɔ̱diɛn mat kumɛ South Sudan. Ciɛ kumɛ South Sudan nan. Yɛn cuɔrɛ na kaŋ ɛ kumɛ South Sudan. No. Yɛn gar ɛ kɔn i̱ jiɛɛn 140 something like that. Yɛn gar dee ni IO kɔn i̱ jiɛɛn tin ci jiɛɛn kä Pangak tin ca rɔ̱diɛn mat ti jiɛɛn kä diɛl ya rɔ̱diɛn mat. Mät jiɛn rɔ̱dun a guɛlɛ. Larɛ jɛ kɔn ci nɛ jiɛɛn kä SPLM-IO ci nɛ rɔ nyɔk mät ji̱ Agwelek. Kuɔ min tekä Ala Nil gua̱a̱r nan kɛɛliw Agwelek. Min tekä Ala Nil nan kɛɛliw Agwelek. Thilɛ ɣɔw mi cualɛ SPLA mi te gua̱a̱r nan, SSPDF thilɛ jɛ gua̱a̱r nan. Maŋ mac wa̱a̱. Thilɛ jɛ gua̱a̱r nan. Gua̱a̱r nan te ni Agwelek ɛ jɛ nan de thi̱n. Jiök ɛ na ɣöö kɔn ɛ ci nɛ rɔɔdɛ mat Agwelek. Ci nɛ bi ŋuɔ̱t la ji̱ SPLM-IO bi nɛ moc kɛ tham bi nɛ jiök wianɛ kɛ mal. Ko SPLM-IO soon bɛ succeed. Agwelek bä bɛ rɔɔdɛ nyɔk mat. Thilɛ IO kɛn Agwelek thilɛ kɛ mi cil. IO Agwelek ko la käny kui̱ kä bɛ kac kui̱ thilɛ kɔn daw thi̱n tɔ̱tɔ̱ IO thilɛ yɛ mec kɛlɛ thi̱n. Bia lɔ ben kɛɛl kɛ kɛ. Mem wiakɛ thilɛ wä mec kɛlɛ. Min nan bä nyɔk kɛ mat thi̱n. Ba mat ba message dee ba kam ni diaal kɔn la ji̱ opposition diaal kɔn a rɔ̱diɛn par puɔ̱ny ji̱ IO. Tekɛ cuŋä gölä ni wän ɛn tämɛ kuan a lɛ bä nyɔk kɛ muɔc lëëp kɛn. Ɛn bä message dee kam yɛnɛ. Ala yɛn panykun mi go̱o̱r yɛn ɣöö nɛ bia ben kä IO. South Sudan kɛ kɛn ji̱ kɛ da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Cuarɛ na kam nɛ yɛn ɛ walɛ tɛkɛ SSOA, walɛ tɛkɛ OPP, walɛ tɛkɛ whatever, tɛkɛ SSOM, walɛ ŋu, walɛ ŋu ti diaal kɔn kul wä kalam far. Ram mi thil signatory, ram mi thil signatory. Kä malɛ dan ɛ ca lat kä Khartoum kɛ 2018. Which mean thilɛ jɛ dec. Thilɛ jɛ dec kä thilɛ jɛ kä political party. Thilɛ jɛ kä nyin kɔn lat kɛ kä South Sudan. Diri dec ku lo̱ ji̱ ni kä yɛn ka̱a̱cni. Tämɛ go̱o̱r yɛn wä bia siasa bia jɛ lat. Rɛy dec ni IO. Rɛy ciɛŋä Nuäärä kɛɛliw. Dho̱r Nuäärä. I̱ tɛkɛ reformist, i̱ tɛkɛ mi la cuali UPP, walɛ whatever. Kä tɔ diaal tɔ yɛn ji̱ IO. Kuɛ kä warning kɛn diaal kullu. A thil ram mi kap thok däŋ nhial. Kuɛ nɛy ti kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni ɣöö yar kɛ plan ni ti yar kɛ ni ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ ni ɣöö ba kumɛ ni mɛ la kumɛ IO mɛ mɛ ci mukthuli dee nyɔk kɛ rial kä la jɛn ni go̱r kɛ ni ɣöö ba nyɔk kɛ yar ikɛn. Reformist walɛ UPP walɛ whatever kɛn tɔp tuɔp diaal ti kɛ jiɛ ka̱a̱cni. Thilɛ kɛ decni, decni dee kɛ jiɛ wini.